जी की फतेह। सिख चैनल ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਰਦੂਲ ਸਿੰਘ ਮਰਵਾ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ। ਪਿਆਰੇ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਘਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਜੋ ਇਹ ਸਕੰਜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੱਸਿਆ ਪਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵੱਖਰੇ-ਵੱਖਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਿਊਜ਼ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਡਾਕਟਰਸ ਨੇ, ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜ਼ਨਸਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ ਬੈਠਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੌਰਗੇਜ ਦੀ, ਚਾਹੇ ਲੋਨ ਦੀ, ਚਾਹੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਨੈਸ਼ਨਲ ਵੈਸਟਮਿੰਸਟਰ ਬੈਂਕ ਤੋਂ ਬੜੇ ਹੀ ਇੱਕ ਚੰਗੇ ਅਹੁਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਮੁੰਡੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਪੋਜੀਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਮੁਰਾਦ ਹੈ ਦਾਰਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ, ਜੋ ਕਿ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਕੋਆਪਰੇਟ ਐਂਡ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬੈਂਕਿੰਗ ਨੈਟਵੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਤਕਰੀਬਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਸ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਲੀਡਰ ਆਫ ਦ ਈਅਰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵਾਰਡ ਵੀ ਮਿਲ ਚੁੱਕਾ ਹੈਗਾ, ਤੇ ਉਹ ਮੈਂਬਰ ਆਫ ਦ ਬੈਂਕਸ ਸਿੱਖ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੜੇ ਆਪੋ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਲਓ ਆਓ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਦਾਰਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਸਿੱਖ ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਚੈਨਲ ਸਰਦੂਲ ਵੱਲੋਂ ਜੀ। ਜੀ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਆਪਣੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ। ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਮੈਨੂੰ 18 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਬੈਂਕ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੂੰ, ਤੇ ਕੋਆਪਰੇਟ ਐਂਡ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਹਾਂ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਹਰੇਕ ਦਿਨ ਸਪੋਰਟ ਆਪਣੇ ਕਸਟਮਰ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਸਟਾਰਟਅਪ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ 200 ਮਿਲੀਅਨ ਪੌਂਡ ਦੀ ਟਰਨਓਵਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਟੀਮ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕਸਟਮਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰੇਕ ਦਿਨ ਮਿਲਦੇ ਵਰਤਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦਿੰਦੇ ਆ। Anything that they need, we're here to help you and want to help and support them, especially at a time like this. Okay, so I think if you want to talk in English as well, because people who want to have reviews in English, and ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ, how is the NatWest supporting the businesses, customers through coronavirus pandemic? Okay, so I'm going to be referring to some official bank documentation, so I just want to be clear on that in case you see my eyes wander. So we're doing everything we can to support our business customers and the economy, and we've lent at the moment £5.5 billion of lending across the 3 government schemes. I just want to scheme mother I'll run through the schemes. The ਪਹਿਲਾ ਤਾਂ ਹੈਗਾ bounce back loan. We know this is a difficult and stressful time, especially for our smallest business customers, and we've approved £2.7 worth under the bounce back loan scheme. We've had over 86,000 applications, equivalent to 20% in volume and value of the completed and signed applications, with an approval rate of over 80%. ਦੂਜੀ ਜੀ ਸਾਡੀ coronavirus business interruption loan, ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ C-bills. We've approved over 11,000 applications so far to the value of £2.4 billion. ਤੀਜੀ large C-bills, whereby a business can borrow up to £200 million. At the moment, we've approved 48 applications to the value of £212 million. Under the COVID corporate finance facility, we've assisted 22 businesses with a total of £5 billion. We've also got a dedicated schemes team who have ensured that the government schemes have been implemented appropriately from the start, and we have worked tirelessly to get everything up and running
as quickly and robustly as possible. On top of this, we've been proactive in supporting our customers, and other support includes we announced a £5 billion coronavirus working capital fund, and this was done before any other bank, and we currently have 4 billion of in-train requests from customers that we are getting through approval and getting to our customers as fast as possible. I just want to reiterate, these are non-CBILS related, so these are outside the scheme. We've approved more than 44,000 capital repayment holidays for up to 6 months on fixed and variable rate lending. We've processed over 7,900 overdrafts from customers across business banking since COVID began, and we've waived fees on our payments offering at Natwest Till, allowing customers to use contactless terminals to receive payments, offer online and telephony payments. And finally, we are offering free subscription to accounting software Free Agent, which is usually £150 annually to all our customers of our standalone business bank Metal. ਓਕੇ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਏਸ਼ੀਅਨ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕਸਟਮਰਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਡਿਫਿਕਲਟੀ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਹੌਲੀਡੇ ਟਾਈਪ ਆਫ ਪੇਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਡਿਫਰੈਂਸਿਸ ਹੈਗੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ, ਇਹ ਥੋੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਕੈਪੀਟਲ ਪੇਮੈਂਟ ਹੌਲੀਡੇ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਲਈ ਕੱਲਾ ਵਿਆਜ ਪੇ ਕਰਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਪੇਮੈਂਟ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਪੇ ਕਰਨੀ, ਤੁਸੀਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਐਂਡ ਤੇ ਪੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਲੋਨ ਆ ਉਹ ਐਕਸਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ 6 ਮਹੀਨੇ ਲਈ ਜਿਆਦਾ ਐਟ ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਟਰਮ। ਓਕੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਤਲਬ ਮੌਰਗੇजेस ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ, if anybody gets into the difficulty of any payments, right, I don't know, 3 months or 4 months, whatever, what advice would you give them? I would advise them to call our mortgage team, who will assist, as we have been assisting, to help them with mortgage holidays. And we've been doing thousands of those across the bank over the last 2 months. Okay. Can you explain to us, can you tell us the difference between CBILS and BBL loan schemes? Because these are the abbreviation people won't understand. Anji, Uncle G, no problem. I will break them down for you. So the BBL, or the bounce back loan, is launched for the small business market. So the UK has many thousands of companies that fall into the scope of this scheme and who form a key segment of the UK economy. And their survival and return to growth is essential to safeguarding jobs in the future of the UK economy. So the bounce back loan is capped at a maximum level of £50,000, and it has a single fixed interest rate of 2.5%. The term is 6 years, and although, like the CBIL or the Coronavirus Business Interruption Loan, it has a mandatory 12-month capital and interest holiday, where the customer pays nothing for the first 12 months. The government guarantees 100% of the debt to the bank. What's very important and should be noted, however, is that the borrower remains fully liable for the funds that they borrow. In terms of our Coronavirus Business Interruption Loan, they start at £50,001 and go up to £5 million. Like the bounce back loan, it has a mandatory 12-month capital and interest holiday period, although, unlike the bounce back loan, the term can be shorter than the maximum 6 years. And there are fixed and variable rate options. And these loans are subject to a formal financial viability assessment, and our customer will need to supply latest financials to show the level of support that is required. The government guarantee is lower at 80%, although again, the borrower is fully liable for the debt. So the explanation there is, for the bounce back loan, the government guarantee is 100%. For the Coronavirus Business Interruption Loan, the government guarantee is 80%. And finally, something really important as well, both loans are free from arrangement fees, and the initial 12 months interest costs are covered by Her Majesty's government, and a customer can only have one or the other. You can't have both a bounce back loan and a CBILS at any one time.
Okay, can you briefly say that in Punjabi for me? Because I think there was quite a bit of information there you gave us. And if you can just briefly outline Punjabi before I go to the next question. ਹਾਂਜੀ ਨਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜਾ ਬਾਉਂਸ ਬੈਕ ਲੋਡ ਆ ਉਹ 50,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਤੁਸੀਂ ਬੋਰੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ 2.5% ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਆ ਤੇ ਉਹ 6 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਲੋਨ ਆ ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ 12 ਮਹੀਨੇ ਆ ਉਹ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਰਾ ਇੰਟਰਸਟ ਪੇ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕਸਟਮਰ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੇਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ 12 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਆ ਕੋਈ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਫੀ ਨਹੀਂ ਪੇ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਬਿਜ਼ਨਸ ਇੰਟਰਰਪਸ਼ਨ ਲੋਨ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ 50,000 ਪੌਂਡ ਤੋਂ 5 ਮਿਲੀਅਨ ਪੌਂਡ ਬੋਰੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾ 12 ਮਹੀਨੇ ਇੰਟਰਸਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਪੇ ਕਰੂਗੀ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਸ ਆ ਦੋਨੇ ਸਕੀਮਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਉਂਸ ਬੈਕ ਲੋਨ ਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਗਾਰੰਟੀ 100% ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਬਿਲਸ ਆ ਉਹਦੀ ਗਾਰੰਟੀ ਹੈਗੀ ਆ 80% ਪਰ ਆਹ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਨੂੰ ਤੇ every penny you borrow ਹਰੇਕ ਪੈਨੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ borrow ਕੀਤੀ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ ਆ ਪੇ ਬੈਕ ਕਰਨ ਨੂੰ Okay, so let's move on to the next question. What practical advice can you give businesses on what they need to do when applying for these schemes? Okay, so alongside the application form for the C-bills, we would also need the last financial year accounts, if not already held by the bank. We would need up-to-date management information. Again, if you've got a strong relationship with your bank should have that information anyway. We probably need a scenario-based cash flow forecast confirming the requirement, a breakdown of other debt, for example, any other HP schedule, an explanation of what support has been sought to date. For example, the furlough scheme is out there, there's tax deferments available, grants if applicable, and capital repayment holiday on other finance such as asset finance or invoice finance. That's the C-bills. Now for the bounce back loan, it's just a simple online application. Okay. So once all these applications are done, then you vet them, and then obviously they're approved or not approved. That's the usual procedure. Let me move on to the next question. How are you changing the way you interact with your customers? Now, most of us are all working from home. So how these things work? Well, we are using technology to connect to our clients more than ever now. Zoom calls are becoming the norm for both the bank and our customers as we adapt to this new normal. This has been embraced, and digital communications will be even more widely used as many of our customers also appreciate the added flexibility and the time saved by having a face-to-face Zoom meeting. From a sustainability perspective, this is also good because there's less travel and a reduction of paper usage. There's less travel time for our colleagues, which has helped with them more flexibility in their work-life balance as well. So whilst we've had to adapt very quickly, I think everybody is getting used to the new normal, and we are becoming more nimble at getting meetings set up very, very quickly with 3 or 4 other people, and we get onto a Zoom call within an hour or two, which in the past would have taken maybe a week or two. Okay, can I supplement this? Because of the technology in the past, even, the scammers are always there. They're always trying to get people, to all sorts of ways. And sometimes they attack their accounts. There are a number of ways, things. How NatWest are protecting those customers? Well, we have very stringent security settings and checks for all of our systems. So we use the highest appropriate rating of security and keeping our customers and staff as safe as we possibly can. Okay, so that is in hand as you would be looking at most of the times, right? Absolutely. I understand NatWest also have a SIKH network. How has the SIKH network been supporting its members and during this difficult time? Okay, if you look, Vandshako Sarbat Pala,
and seva. It's very important we live these principles which are central to Sikhism during this pandemic. I mean, there are many great examples up and down the country of Gurdwaras and Sikhs helping their local communities. And if I may give you a couple of examples from my hometown. So Guru Nanak Darbar Gurdwara in Gravesend have been preparing langar for 850 people per day affected by the pandemic and have recently delivered 350 sets of scrubs to Dara Valley Hospital. Also, Sri Guru Ravidas Gurdwara donated over £10,000 to the hospital's charity appeal to support NHS welfare during the COVID-19 pandemic. As far as the bank's Sikh network goes, the team have raised funds for the NHS Together campaign. It's important we support the NHS as much as we can. We've offered spiritual support to our 1,000 members by performing weekly ardas and Naam Simran via Zoom. And many people have felt isolated whilst working from home. So we've had a recent initiative of virtual tea and coffee breaks where people have gathered together via Zoom and participated in Sikhism themed quizzes. We've also offered mentoring to network members struggling with work-life balance during the testing time, and education we think is very important. So we've run the Core Strength campaign where team members have penned 22 articles about inspirational women in Sikh history, which have been shared on a weekly basis with group staff via the intranet and other social media channels such as LinkedIn. Okay, can you now, because it's regarding the Sikh network, can you just tell us that in Punjabi, as much as explaining the whole thing? So people who probably not your members, they might want to join you in this work you are doing right across the country. ਹਾਂਜੀ ਦੇਖੋ ਜੀ ਹੁਣ ਵੰਦ ਛਕੋ ਸਰਬਤ ਦਾ ਭਲਾ ਤੇ ਸੇਵਾ ਇਹ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਪੈਣੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਆ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕਿੰਨੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਫੈਂਟੈਸਟਿਕ ਵਰਕ ਕੀਤੀ ਆ ਬਹੁਤ ਚੈਰਿਟੀ ਡੋਨੇਸ਼ਨਸ ਦਿੱਤੇ ਲੰਗਰ ਵਰਤਾਇਆ ਸਭ ਕੁਝ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰਨੇ ਨੂੰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਗ੍ਰੇਵਜ਼ਨ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਰਬਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਉਹਨੀ 850 ਬੰਦੇ ਲਈ ਲੰਗਰ ਹਰੇਕ ਦਿਨ ਉਹ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨੀ 350 ਕੱਪੜੇ ਲੀੜੇ ਹਸਪੀਟਲ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਏ ਜਿਹੜਾ ਡਰੈਂਟ ਵੈਲੀ ਹਸਪੀਟਲ ਆ ਸਾਡਾ ਲੋਕਲ ਹਸਪੀਟਲ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵੀਦਾਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਆ ਉਹਨੀ 10,000 ਪਾਉਂਡ ਤੇ ਉੱਤੇ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਹਸਪੀਟਲ ਦੀ ਚੈਰਿਟੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਨੈਟਵਰਕ ਨੈਟਵੈਸਟ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹੁਣ ਕਾਫੀ ਹਜ਼ਾਰ ਪਾਉਂਡ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਤੋਂ ਫਿਰ NHS ਵਰਕਰਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਈਏ ਕਰਕੇ ਉਹਨੀ ਇੰਨਾ ਹੀ ਵਧੀਆ ਜਿੱਦਾਂ ਜੌਬ ਕੀਤੀ ਆ ਪਿਛਲੇ 2-2.5 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਥੈਂਕ ਕਰੂੰਗੇ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਡਾਕਟਰ ਸਿੱਖ ਨਰਸਿਸ ਕਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਇੰਨਾ ਰਿਸਕ ਲੈਂਦੇ ਆ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਾਡਾ ਹੁਣ 1000 ਮੈਂਬਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੀ ਬੈਂਕ ਦੀ ਸਿੱਖ ਨੈਟਵਰਕ ਦਾ ਆ ਤੇ ਹਰੇਕ ਹਫਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਦੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ੂਮ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਵਰਤ ਕੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਸਟਾਫ ਮੈਂਬਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਹਨਾ ਤੇ ਉਹ ਕਦੇ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕੱਲੇ ਬੈਠੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਚਾਹ ਕੌਫੀ ਦਾ ਜ਼ੂਮ ਮੀਟਿੰਗ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਆ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਸਕਣ ਹਨਾ ਤੇ ਮੈਂਟੋਰਿੰਗ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡਾ ਜੂਨੀਅਰ ਸਟਾਫ ਹੋਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਭਾਵੇਂ ਕੰਮ 'ਚ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਕੰਮ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਵੀ ਆਫਰ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਮੇਨ ਕੈਂਪੇਨ ਆ ਸਾਡੀ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਹੁਣ 50% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੀਮੇਲ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਆ ਅਸੀਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮੋਹਰੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਕੈਂਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕੋਰ ਸਟਰੈਂਥ ਤੇ ਅਸੀਂ 22 ਆਰਟੀਕਲ ਲਿਖੀਆਂ ਸੀ ਆਪੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਸਪੀਰੇਸ਼ਨਲ ਬੀਬੀਆਂ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੋਰੀਆਂ ਅਸੀਂ ਲਿੰਕਡਇਨ ਤੇ ਪਾਈਆਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਬੈਂਕ ਦੀ ਇੰਟਰਨੈਟ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਪਾਈਆਂ
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਦਾਰਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਕੀਮਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੈਟਵੈਸਟ ਦੀਆਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਰ ਰਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੁ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਵਾਲ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛ ਸਕਿਆ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਰੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਯੰਗ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਉਹ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣੀ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ, ਤੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਗੱਲਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਲਾਸਟ ਸਾਡੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਮਿੰਟ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਕ ਨੈਟਵਰਕ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਲਿੰਕਡਇਨ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਬਹੁਤ ਪਹੁੰਚ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਹਰੇਕ ਸਾਲ 2-3 ਵੱਡੀਆਂ ਇਵੈਂਟਾਂ ਵੀ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਹੁਣ ਆਹ 6 ਤੇ 9 ਭਾਵੇਂ 12 ਮਹੀਨੇ ਵਾਲੇ ਅਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਜ਼ੂਮ ਇਵੈਂਟ ਤੇ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਇਵੈਂਟ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ ਕਰੂੰਗੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਬੈਂਕ ਆ, ਸਾਡੀ ਬੈਂਕ ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੀ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਲੜਕੀ ਹੋਵੇ, ਲੜਕਾ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਗੋਰੇ ਹੋਣ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਾਂ ਇੰਡੀਅਨ, doesn't matter. If you're good at your job, they will help and support you. It's a very good organization to work for. But I would say go to natwest.com for further information for any other opportunities that people are requesting. ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਮੈਨੇਜਰ, ਲੋਕਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਮੈਨੇਜਰ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਔਨ ਅ ਡੇਲੀ ਬੇਸਿਸ, ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਾਫੀ ਕਈਆਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਤੋਂ ਹਜ਼ਾਰ ਮੈਨੇਜਰ ਥੱਲੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆਪਣੇ ਲੋਕਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਮੈਨੇਜਰ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸੋ ਦਾਰਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਐਕੈਡੈਮਿਕ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਾਈ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡੇ ਕੁੜੀਆਂ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੇ ਬੌਰਨ ਹੈਗੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਬੌਰਨ ਹੈ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ, ਤੇ ਨੈਟਵਰਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈਗੇ ਆ। ਫਿਰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਆ, ਉਹ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜੀ। ਫਾਈਨਲ 1 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਛੱਡਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਘਰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣੀ ਆ। ਬਾਹਰ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬੋਲਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਬੋਲੋ। ਅਸੀਂ ਫ੍ਰੈਂਚ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਆ, ਜਰਮਨ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀ ਆ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬੈਂਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਤੁਸੀਂ ਉਰਦੂ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜੋ ਕੁਛ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਐਨ 100% ਸਹੀ ਗੱਲ ਸੀਗੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆ, ਉਹ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦੀ ਅਸੀਂ ਬੋਲ ਸਕਣ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਲੈਟਸ ਕੀਪ ਆਵਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਗੋਇੰਗ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਬੈਂਕ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮੈਸੇਜ ਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਲਈ ਆ। ਪਲੀਜ਼, we're here to help you. Reach out to your local relationship manager. We know, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨਾ ਆਹ ਡਿਫਿਕਲਟ ਟਾਈਮ ਹੈ ਸਾਰੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਾਲੇ। ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਪ ਲਈ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ। Let's have a dialogue. We'll help you out as we have been over the last 2.5 months. Okay, Dara ji, thank you very much for coming and explaining all the financial issues, and we wish you well. And so ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ। ਪਰ ਦਰਸ਼ਕੋ, ਇਹ ਸੀ ਦਾਰਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ। ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ। ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਗਲਤੀ ਕਰ ਗਿਆ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਆਰੰਭ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦਸਵੰਧ, ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਦਾਰਾ ਸਿੰਘ ਚੌਹਾਨ ਹੋਣਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਆਗਿਆ, ਤੇ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵਾਂਗਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਬਜੈਕਟ ਤੇ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਆਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ
ਦੀ ਤੱਕ ਅਡੀਕ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਆ ਗਿਆ। ਦਾਰਾ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵਿਦਾਇਗੀ ਦੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।